la salade. Échinocoque, trichocéphale dispare. Anguillule, amoeba coli, lombricoïde, ascaride, ankylostome des cobards, oxure vermiculaire, balantide, j'en passe et des meilleurs. Tels sont, mes chers enfants, entre mille autres, qui vivent à nos dépens, les vers intestinaux, les monstrueux reptiles, sans compter les crochus et virguleux bacilles, qui rongent, sapent, scient, sucent nos intestins, quand nous faisons intervenir dans nos festins ce que vous appelez, moi de même, salade. Rien que vous les nommez, vous m'envoyez malade. Pensez donc à ceci, que chaque individu de cette faune obscure, en nos tripes rendues, y détermine telle ou telle maladie. Le balantidium, une balantidie, le dispare ou fait disparaître jusqu'à l'os. Et le moindre lombrix vous vaut le tétanos. Que si vous avalez un simple ankylostome, vous pouvez devenir une ombre de fantôme. Songez qu'en dévorant un méchant pissenlit, vous risquez d'attraper un amoeba coli, et que l'échinocoque ainsi que l'anguillule vous désagrégeront cellule par cellule. Autant vous avaler ton sabre, ô Damoclès, qu'être lombricoé par un ascarides. Je me sens ricoté par un trichocéphale. Oh ma tête, oh ma pauvre céphale. Adieu donc, aux salades, aux réponses, aux chicons, capables d'enrichir en un jour l'Achéron. Adieu, scarole jaune, et toi, verte laitue, que nous croyons inoffensive et qui nous tue. Quel coup dur pour l'œuf dur, adieu toi, le cresson, tu n'es plus la santé du corps de la chanson. Bonsoir, la betterave et la douceâtre mâche, endive de malheur et céleri, grand lâche. Chicorée, ah mon Dieu, c'est fini de friser, barbe de capucin, qui voudrait te raser?